Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebanyakan kehidupan geutanyoe manusia, keinginan untuk lé geutanyoe berkeluarga. Tujuan lé geutanyoe berkeluarga untuk mangat na keturunan. Dalam keturunan nyan lé geutanyoe, Teungku yang berbahagia, ingin keturunan lé geutanyoe yang sempurna, yang jroh dunia wal akhirat. Maka kebanyakan takalon sebahagian geutanyoe hana teuoh lé cara peulaku teuntang aneuk geutanyoe meulahirkan. Le takalon, takala lahé sinyak. Ban ka lahé sinyak, kemudian na adoe. Lé adoe nyan lé geutanyoe ladôm hana teuoh peulaku kiban cara keumuslihatan tapeulaku adoe teuseubut. Meu'ah cakap tapeugah na nyang adoe teuseubut. Cok adoe nyan tiek lam luweuk, tiek lam paya, sehingga ikab lé macam-macam binatang nyang ikab. Kemudian timbul peunyakét bak aduen. Ka keunong step, ka keunong stroke dan lain sebagainya, peunyakét nyang di luar jangkauan geutanyoe. Biasa peunyakét nyan jiduek bak ureueng tuha. Jinoe ka na bak aneuk, uap gara-gara lagèe nyan. Pernah lom keujadian nyang hana tateuoh peulaku adoe nyan, Teungku. Keujadian jih laju na ureueng cok adoe teuseubut tanom. Lheueh geutanom adoe nyan geucok lam geuglong hana geupinah. Putra timbul bak aneuk aduen nyan. Tatkala itoh iek aneuk aduen teuseubut, ipe lam babah iek teuseubut. Kemudian lé nèk nyan geutanyong bak ayah aneuk nyan, "Kiban neupeulaku meunoe tanom adoe? Lôn cok lam lôn glong hana lôn pinah." Kemudian geupeuingat lé nèk nyan, cok lam nyan, cok leubot lam asai. Lheueh geubot lam nyan, barô aneuk miet nyan itoh nyak lagèe biasa lom. Rupa jih brat that teupeungaruh ngon adoe, ngon aduen nyan. Maka oleh karena demikian, lé geutanyoe nyang na sinyak, na aneuk, adak jeuet lé geutanyoe tapeulaku deungon keumuslihatan. Lam artian kata, cok adoe nyan rhah seumanoe. Lheueh seumanoe, beuh wangi-wangian, beuh kafo dan lain sebagainya, peuingat bak jih. Wahai adoe hai, lé gata beugöt ngon kaum muslimin dan muslimat. Wahai adoe hai, lé gata beugöt ngon syedara ngon rakan-rakan. Wahai adoe hai, gata beujeuet beuguna singoh bagi bansa dan negara. Beuna lé nyoe tapeuingat, karena adoe ngon aduen saling berkaitan. Barô lé geutanyoe cok tanom. Karena meuhana tapeulaku lagèe nyan, seubahagian takalon hana akur antara adoe ngon aduen, sabe dalam keuadaan mupaki, crebe. Maka hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.